Uthando luyabekezela, hayi ngiyalifuna. Bamba isandla sami. Hey, bathi gege la gege. Hey, intombi inhle le. Ngicela ukubuza phela ntombi. Kade ungabe ungowangaphi sisi? Ngiyabonga futhi ngwale. Ngicela ukuthi ngikuthwale sesikhulume sithwale. Ngijayele vele. Wo uvela lapha esibhoraneni? Eh, ngivela kukhamanzi laphana so ngigijimele endlini. Before ukuhamba mina bakithi nguSipho igama lami. Hayi kuhle ukuba kwazi Sipho. Eh, ngomzingeli. Oh, hayi uyaphunywa inyama ke. Eh, hayi mana ngikuthwalisa uhlala ngaphi? Ngihlala ngale koMpofu. Umzini wakoMpofu lona laphana? Eh, la uhlala lapha eduze? Hayi mina ngihlala phansi ngapha. Oh. But ubuhle bakho sisi angizange ngikubone, la sengihambile indawo zonke lapha emakhaya angizange ngabubona ubuhle bakho. Hayi waqala futhi sengihamba. Ngiyobuya ngikubone. Ngicela ukubuza phela, zwana phela ntombi enhle. But before uhamba ngisacela ukubuza ukuthi ungangikhomba yini indlela yakini ngiyengitshengisa abadala. Hawu futhi. Ngizobuye ngikubone. Hey, ubuhle bakho buyasuzisa mama. Ngempela ukungazi kufana lokufa, wakushiya labantwana sithi uyosebenza, wathi makuphela inyanga uzothumeza, mazokuphela umnyaka uzobuya ngoDisemba. I still remember ngalezo nsuku ngangisa-understanda, ngahlala ngihleli phansi ngibheka ikhalenda. Live. Hi guys, so at Emasimini, they call it that. Kanti ayanda labantwana bedrobheni vela lisebenza. Kumele siqede lapho wena ubhizi ngefoni. Okay, bye guys. No, like I'm waiting for you to finish so that. Oh, kuthiwa sizohlakula. Hayi, ngizohlakula. Like, isn't it time to go? Hayi. Anti ububhizi wena efonini. Asiyendini na. Hayi. Asikaqedi phela isiqephu lesi. I have to. Eh. You have to. Akushidlozi lami liyangithanda. Linike intombi enamakhosi. Inginike intombi enama eyebrow. Inginike ihosh Karamaima. Hey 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 hey. Abathi love language Portuguese. Oh mama. Abathunukitiyo. Ndinjani? Ngapho hey. Ndinjani bakithi? Hawu, Sipho. Eh ma. Unjani? Awusabonwa. Ngathi ngakutshela ngathi ngizakubona la. Yimi sengiphinde ngakubona futhi Mbalente. Eh. Kathi uzwana phela. Bengicela umboleke indlebe 2 minutes. Ngiyabuya Ayanda. Eh. Hayi awu mama bathi. Sawubona Sipho. Hey. Awusabona. Hayi alitona wathi umbambisa idwala ngale wathi ye. Ngitsho khonapho ngithola nje ngisemasimini ngiyahlakula. Kathi ngabantwana. Oh, lo ngumzala wami uAyanda uvela khona le drobheni. Okay. Mzala mzali njani? Eh. Ah, mzala wakhe. Kathi kunjani khona ngale koBulawayo bakithi? No, Hayi, uyabazi nje abantwana bedrobheni. Wathi ngibuyele mina siyeqedisa ukwehlakula. Ngizaphinda uyabuyela futhi emanzini esibhoraneni. Ye, hayi ngiyabuyela. Ah, sazama ukuthi ngidobhadobhe lapha anti mina ngumzingeli ngitshele ngathi uzaphunywa yinyama. Hayi, Ah, akungekele mana. Sipho. Uhambe kuhle. Ah, alright. Mzala wakhe sengihambile. Wait, can I take a picture? Ekuthini? Alright, hayi. Sabonana. Yeah. Ndoda, utshele ukuthi umumbu songaka sobafo. Mntana, kuyafika lapha. Yabona khela manje lapha kungcono, khela phezulu ngalithi kunjani. Wena, oledi lami ngiyaliphathela lapha. Kanti wena uzohlala yini? Ah, sizalifakela amabhasi. Ngiyaphathisa bafo, relax man. Kanti Kanti bafo, kuphela kunjani la? into lapha engayithandiyo bafo. Ukuyi? Uyile bafo, angisakaboni ishekamu. Amaphepha angaboni bafo. Angaboni mabhini. Thula wena. Eh. Lapha mina esengibambe khona lapha esengifuna khona. Eh. Kulenye intombi engayibonayo. Eh. Ngathesana la esibhoranini. Ayamva. Uyabona ilanga uma liphuma ekhaya kungani liphuma ngibo ngokuthi kulomunye umuntu obuyileyo kuthiwa uthe ngu-Ayanda. Eh. Ya, uthe ngu-Ayanda uvela edorobheni. Edorobheni. Uclean. Lona yithephu yakho. Oh, Lona Sisho ukuthi lingafanelana so. Ya, wena me Ngibana kuthini mbambayi mbambayi. Eh. Uyale esibhoraneni. Oh, so siyafaya sonke. So ngiyahamba lawo la uthi yembona ngumzala wakhe. Manje sikiwa phela. Iwe laphana ubuhle. Namuza introduce phela baba. Ubuhle umuntu lwana ngani vele hayi angisakwazi. Hayi sihamba sonke. Lami ngihambe ngitshintsha vele. Singithi si. Hayi uright nje so, uright nje. Sihambe sonke. Hayi mina ntshintshi phela ntshintshi. Nakati njani? Ah, smart. Eh, Smart. For ikhaya, smart. Ngiyadlala. Badala baba kompofu basebenza la. Labo Hayi, basebenza laba ompofu. basothile lapha. Hayi. Umntana omuntu awudali ulithemba lami wena, yeah, ulithemba lami, yeah, darling, ulithemba lami. Awusedadi, awumntana omuntu. He. Ah, Sophie. Yeah, sengifikile. Hayi nguye umfana engibuye laye lo. Yeah, ngiyambona. La ubuye town. So manje kathi lapha nanti wagcina uthi uyangitshela ukuthi hamba njani. Oh. Hey. Hayi ngiyavuma. Eh? Uyavuma. Hayi uyavuma. Yeah, ngiyavuma. La yabona lokho kwama-TV lokho kwama-DVD ukuthi umuntu uma bemvuma uyamkhisa la. Ngicela phela lami ngibone ukuthi uvumile. Awusipho. Hayi nolo. Yeah. Intombi enhle uyalokuza la ehlathini. Yathi mba. Hayi. Ya, mama so, bakithi no. Hayi. So manje mina phela sengiyinsizwa. Cause bekushota ngawe. Namhlanje sagezi ihlathi. Thina sokumele siyenze sibuyele ekhaya awusise engakachini yabona. Ethi ngasi. Ibalekile endlini usisi uyagcina esishaya futhi. As long as sentolile imba. Hayi, selingakahamba lathi siyangesaba. Laphana ngabona ngini kulabafana lapha. Ubhudi vele batshona bekhona. Laphana uyathelwa induku laphana. Hayi, sizalibona nini futhi? Hawu, angazi. Phakathi kweviki. Ngajabula njani shuwa bakithi. Ya, sizazama ukuthi kuyabe kungafuni sibe sibeke siphumaphuma. Ye, ha kunjalo khona. Hayi mina ngiyabonga for imba. Hayi, bonge kakhulu. Hey. Ya, wesithi thina sikhaya. Zala. Iyakuvuma. Mama kathi uqine sokulamalanga. Ana. Hayi. Hayi ngitshaye phakathi mama. Hayi. Khona khona uvale phela into zami lezi. Khona ngisayile wena. Ukuthi nje for wena khanda kami kumele kusetshenzwe. Kumele kusetshenzwe phela mama. Hayi phela ngeke lukunika yani kubani. Ah umzimba uzoyeluleka mama. Ah. Bopepela ibhanti lakhona leli. Kopha phela ngikutshele. Kona kulo mfana lwana ohlala ngale lwana uSipho. Wenzeni umfana lo? Lo mna wakho. Umna wami unokuthwela umntana ubusuku lobo. Esibhoraneni yamlandela. Bayithwela ibhakede sebethwalelana. Emasimini babe bonke phela. Oh, so mina mamphuma laphana lo bhuti wami laphana abasabe senza ubungizwa vele. Hayi. Mna wakho lesipho. Ngithi uthando lwabo luyakhula wena. Ngithi balazi izinto ezababambeki. Ah, mama ngicela okunye wena. Bamba bonke, kuseni imini ntambama baye bonke. Ngiyakutshela mina uthando ngoba yakuthanda. So kade sikubona bangilawe vele baba so ngapho uthi babonke. Sibajile so behlezi ngale sibhoraneni. Bakhuluma ngabo these days vele i-topic. Bakhuluma ngabo vele. But mama ah, sayile wena. Izinkomo lokhu vele ukuthi kungihamba ngikwazi yazi. Kodwa lokhu kodwa samele sikucheck kahle phela ukuthi umuntu yabona umfana lokhana kuthiwa nguSipho lokhana othiwa uhlanganisa unonoza unokuthula yikho lokhu khona umfana lokhu asambe kubamba. Amasana. Njani masana? Ah, right. Abangiphethe kahle ekhaya. But manje ngifuna ukubuya cause kulezi izinto omele ngizihambise olady. Ngiyagada kathesi so vele. Uright uSipho. Ngiyagada kathesi ngifuna ukubuya khona ngapho uzothi izinto zami. Omunye umfana manje ngikugada afike ekuseni vele ekuseni. Yeah, all right. Yeah, ngiyalibona. Ayanda mntakasisi, dala lokhu engikunanzelela lapha uhamba angikuboni kahle, akuvuki lesisi lesi ngisibone. Angidlali Ayanda and ngiserious shem, vula isisu ngibone. Ayanda uzithwele wena. Uzithwele Ayanda. Ayanda uzithwele wena. Uzithwele Ayanda. Ayanda usuke edorobheni kumamakho ulanda ukuzomitha ekhaya. Ayanda ngizayithini mina inkemenkeme yendaba engaka ungitshela ukuthi uvuma ngekhanda uzitshela ukuthi uzithwele. Uma uyehluleka umitha edorobheni uzomitha ezibhoraneni ekhaya. Ngivele ngalibona ukuchitsha kwenu lo nokuthula ezibhoraneni ulanda ukuyamitha. Ngubani? Isisu sikabani? Ubani? Ungagagasi lapha ngesikabani isisi leso? Thamu umfana. Thwangu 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 thwangu. Nguthwangu khonapho. Siyamenzani thina umntwana lo lowo mntwana wezibhoraneni emahatshahatsheni erhobeni le. Simenzani thina umntwana? Umfana wakhona ungaphi khathesi? Kakho edorobheni uhlala kuphi? Ayanda ikhanda lakho liyasebenza kahle kahle. Ngizayithini mina indaba engaka? Ayanyanyisa shemu khathesi usisi ngimfonela ngimtshela ukuthi u-Ayanda sezithwele uzithwele isisu somfana ekhaya usehluleke edorobheni bakuletha la i-holiday susufika uvula inyawo wena okwazi ukuvula inyawo uthi uhlala ngapho right edorobheni. Ungitshela ukuthi akhuluma ngenzeni mina khathesi simenzeni umntana lo? Ayanyanyisa shemu. Hayi hayi hayi. Indaba. Hawu ungitshayisile wena, ungitshayisile wena. Ngobani? Kanti njani Indaba. mubi, kanti njani? Uthembani Sipho? Hayi mana kanti wena uyanga ngabhuti bakho. Hayi abandlimazile kanti wena ungangitshela ngithi uyatshayisa wena. Hayi hayi hayi, hayi hayi, phela mina ngisafunda into engihlanganisa lawo. Hayi. Sipho, hayi, ngiyaxolisa. hayi, hayi. Yini wena? Sipho.